Sorry. Wel, ni'n ateb bob un o'r rhain gyda. 3, 2, 1. Dwi'n mae astudio Cymraeg yn wneud yn bennaf y barddoniaeth ganoloesol. Gai. Gai. Mae gymaint yn fwy i'r cwrs safon uwch nawr. Falle lot fwy holistaidd na hynny, pan dyn ni'n meddwl am astudiaeth ffilm ac ati ar ôl yr iaith. Mwy modern, fwy cyfoes, a fy'n rhoi gwerthfawrogiad o beth yw Cymru heddiw a beth yw Cymru y dyfodol. Mae'n rhy anodd o brofiad ac o siarad y disgyblion sydd 'da ni. Fi'n credu mae wneud lefel A fel Cymraeg yn bendant ddim yn rhy anodd a fi'n credu mae angen fwy o hyder ar plant ni, really. Dwi ddim yn rhy anodd, mae fe'n hwyl hefyd. Mae fe'n mynd ymhellach na hynny. Mae tygau Cymraeg yn ddigon. Ie. Ond i dal ddim yn teimlad yn digon, a felly fydde blas mwy cadarnhaol wedi bod yn defnyddiol. Wedi wrth fynd o'r tygau i'r lefel A, oedd e wir yn agor y byd yma i fyny. Fi'n meddwl bod lefel A jyst yn ychwanegu at hyder o'r defnydd o'r iaith. Os i chi eisiau dilyn gyrfa trwy'r gyfrwng Gymraeg, byddwn ni wir yn argymell gwneud fel A Cymraeg.